ife timakuyamika kuti lachiwiri ndi lachinayi lina lililonse program imeneyi simuyiphonya nthawi zonse mumakhala muli pamenepo kudikira program imeneyi. Maganizo anu ena aliwonse timathokoza komanso ndolandiridwa. Imeneyo ndi demokrasiyo. Ife tikakamba chuchuchi wa zinthu inunso muli ndi ufulu wanu opereka maganizo anu mmene nkhani mwayimvera. Timakamba kuti inu ngati simudalakwitse zanu zili zabwino sitingakambe chilichonse cha inu. Koma ngati mudaphonyapo kudya misonkho ya Malawi, kulakwira malamulo a dziko lino, kuzunza anthu, timabweretsa pano chuchuchu wache kuti anthu amudziwe kuti mudapanga bwanji. Ngati takukondani babala tingoti pepani, koma timafuna kuti Amalawi adzoti misonkho yawo ikuyenda bwanji. Amalawi malamulo omwe adayikidwa atzetsa dziko lino akuyenda bwanji, akulakwitsani ndani. Ine Steve Kodobanda leroso ndili ndi bambo cha Westpanda. Landireni amene akutionera. Tiyalandire ndithu anthu amene amakonda kuonera program ine ya Gwede-Gwede pano pa Mibawa. Program lachiwiri lachinayi simalephera timayesetsa tibwere pano anthu amakhala kuyidikirira. Nthawi zina zake ikakhala kuti imene amakefuna ikhale ngati kuti kujomba ndiye umati ukakhala pa nyumba pacha halfway tikamakwana iwe wino zozoti sikhalapo zimamvesa chisoni. Zimamvesa chisoni mazoti anthu talakwira. Koma ndithu tikuyesetsa kuti mukuthekera kwathu program ine izikhalapo anthu azidziwa zimene zikuchitika mdziko. Chawezi nkhani yoyamba dziko muno khalidwe lomwe likuchitika logwirira amayi ndi ana lakula. Anthu ambiri ayenda pansewu, anthu ambiri alankhula. Yes. Koma chatsitsadzaye pano pa Gwede-Gwede ndi chakuti zikuoneka ngati minga wadza m'mafinya omwe. Nduna ya za mdziko. Yes. Honorable Richard Mwendo Panda amalankhula ndayiwala kuti boma liti. Koma amalankhulapo pa chitidwe umenewu omwe wakula mdziko muno. Iwowa adanenapo kuti yayi munthu ameneyo ogwirira mpana mwana wa miyezi 5 mwana zaka ziwiri mukagwira mukamapitisa ku polisi mukhale mudatsina size yabwino anthu akuti ni mob justice anthu akwaukira nduna mwalankhula zimenezi. Kodi munthu amene wagwirira mwana wa miyezi 5 tikapita naye ku polisi tizimusisita kusana kuti wagwirira mwana wa miyezi 5 masisita kusana basi cheni chasisadzaye kuti njovu ichoke nyanga. Ndijani achimwendo Banda adalankhula motani. Kodi nawonso awa kwadzudzula achimwendo Bandawa kuti anthu analankhula molakwika kuti anthu amene agwirira mwana wa miyezi 5 agwirira mzimayi asamatsinidwe. Chachitika kuti ndijani. Nkhani wayamba bwino kwambiri Steve. Tinene kuti kuti afike Richard Chimwendo Banda ngati nduna ya yona za chitetezo mdziko Homeland Security. Ndicho kuti mukhoza kuona unena kuti amalankhula adapita ndithu kukathandiza kampeni ya munthu wina yemwe akufuna kuyima payekha kuboma la Mangochi kuchitika chisankho cha Chibwerenza. Ndi kawiri anthu kuti abwere pamodzi muapatse uthenga kumavuta. So pano anthu audindo ngati amenewa amatengerapo mwayi popereka uthenga wina ufunika kwa anthu misonkhano ngatiti imeneyoyo. Timaziona ngakhale m'midzi mukachitika maliro. Nkhani yokhudza anthu kuwauza za HIV and AIDS, kuwauza anthu nkhani yokhudza COVID, kuwauza suma uthenga osiyanasiyana. Apart from kulalika maliro muja, amabweranso ndithu ampingo amanena aposo zina zofunika kuti society ikhale kutani ikudziwa. Ndi chimodzimodzi ngati Richard Chimwendo Banda ataona kuti adapita kukathandiza kampeni ya mkulu amene ku Mangochi amene akufuna kuyima nawo pa zisankho zimene zichitika mu December muno. I think katikati mwa December adaona kuti uthenga wina umene akuyenera kuti anthu adziwe ndi uthenga okhudza mchitidwe ogwirira amayi komanso ana achichepere. Tisakambenso nena kuti ana achichepere ya tikwenda kuti mchitidwe ogwiririra, mchitidwe osakhala bwino, mchitidwe oyipa. Pamene payambika nkhani ndipo kuti bambo Chimwendo Banda ngati nduna ya Homeland Security adanenetsa unena kuti anthu amene adzipezeka kuti agwiririra mwana wang'ono, agwiririra mzimayi, agwiririra mtsikana, akuti anthu amenewo tamenyani koni makofi mukuwatenga mubwera nawo kuti ku polisi. Okay, fine. Anthu akulankhula eti tinene kuti the opinion is very split.
ena ani maganizo kuti nzola kuika zimene anena a minister wa, ena akuti nzolondola. So chingerezi kozena kuti the opinion is deeply split between two schools of thought. Ena akuti ai nzolondola zimene na a minister, ena akuti so ai nzosalondola zimene na ministers zibweretsa mob justice, dziko lino ndilo machidwa govern ndi malamulo. Tinena kuti nkhani imene tisaidumpe muno ife kuti anthu akuilemba kwambiri, newspaper azikulemba, ngakhale so a minister alembapo statement kuchita clarify zimene amatanthauza. Koma tinene chonchi tiyambe ndi anthu audindo amene ali ndi udindo olankhulapo pa nkhani ngati zimenezi. Mibawa Banda amene ali mtsogoleri wa bungwe lichamati GCN Gender Coordination Network. Iwo alankhulapo onena kuti iyayi ifeyo tikayikira kumbuyo anduna zimene alankhula. Chifukwa nchokuti tiyeni tipange address issue in a context. Tisaichita isolate kuti chifukwa anduna ayankhula izizi. Tiyeni tike mu context. Context yake nayi. Choyamba anafusa nditu Mibawa Banda unena kuti inuyo mwana wanu wa chaka chimodzi, wa miyezi 5, wa zaka zisanu zinayi agwiriridwe. Ndekenako munthu wina amadzudzula mchidwe umene unena kuti bwanji munthu amene atapange zimenezi timmenye makofi. Inuyo ali mwana wanu mungamve bwanji. Mungamati ayi musiyeni kumasipe. Yes, the issue is anduna akuita kuoneka kuti analankhula ndi emotion. Akuoneka kuti zinthu zakhudza. Ali yese zankhuza jawe. Yes, so Mibawa Banda a GCN Gender Coordinating Network alankhulapo zimenezi ndi amene ndi udindo okamba nkhani za gender komanso kuonesa kuti miyamake midzimu amayi akhala bwino ndi anaso akhala bwino. Alankhulapo mawu amene onena kuti iyayi ifeyo we are siding with the minister on what he said. Tipite kwa Bambo Patrick Sempere chifukwa tikuyipanga balance nkhani. Bambo Patrick Sempere amene ali chairperson wa Malawi Human Rights Commission alankhulapo kuti iyayi dziko la Malawi limachidwa govern ndi malamulo zimene anena minister sizolondola chifukwa choti zikhanga zikulimbikitsa mob justice. You don't correct a wrong with another wrong. Chifukwa lese munthu wagwiririra then mwammenya. Akuti ngati wagwiririra wapanga cholakwika. Pokammenya pajaso ino amene mukummenya inso mukupanga sujani cholakwika. Koma nkhani monga ndakambakale Steve, the issue has split the opinion of people in the public. Tinene chonchi adalankhulapo nkulu wina wandisangalatsa mawu amene alankhula amenewa. Ngakhale ndioneke kuti ndikutenga mbali koma because ineso I'm entitled to an opinion. So as you are ndikufuna nene kuti adalankhula Bambo Rhino Chipiko adali ali pa Facebook page yawo Bambo Rhino Chipiko adali the former chairperson wa Budget and Finance Committee of Parliament alembapo nakuti tiyeni nkhani imene yankhula minister tiyangane poyangana pokwisa chilo ma parameters awiri. 1 tipange address substance, 2 tipange address form. Nditanthauza zimene afuna kutanthauza. Aonena kuti let us look at this matter on 2 fronts. 1, let us look at the issue of substance over form. What it means is tikayangana substance ya emotion kapena statement imene honorable minister anena kuti anthu akonjeza agwiririra mwana mpaka na zaka 5. I mean miezi 5 mwana wavala thewera ali mu diaper. You understand? Akungwiririra mwana ngati ameneyo. So the substance in this particular context is issue ya nyanya. It is beyond the immorality. Uka and ufiti and ujani. So the issue is the minister is trying to portray to the public kuti issue ya nyanya ikufunika solution. So that's the substance. Anduna akukudzidwa. Now the form is how, in what form is the solution going to come? So when I said let us address this issue on 2 fronts. First, substance. Second, form. The first is the substance. Issue idi afika poti aliyese amba kumunyasa ikuboa. That is why the minister had to speak with that great emotion. Kunena kuti izizi nzopusa zimezi uchitika mdziko muno. Chachiwiri tiyangane no form. Form ndi iti in what fashion is the solution going to come? So the minister was simply trying to exploit one of the many possible solutions that can be used to address this particular matter. Ndimene akamba kuti ngati kunena kuti mukangwira munthu wagwirira mwana wa miyezi 5 ali mu diaper kamwana kakulira ng'ang'a nkaka uliposepa papa kamwana kakulira sikakuziwa chilichonse bwanji munthu imina make form yake yopanga address kapena yobweresera solution kuzikhala kunsinako pang'ono. So that's the context in which this gentleman put it. Then neso muona kanena
kuti issue hii tisaisire pompa ni issue yofunika tikambe soba Gwede-Gwede pano. But I wish we had opened the lines kwa pasandu mpata alangule anthu ndotani anene kuti kodi anthu atidze achita nawo motani, because ngati panopa just today I got a report kuti mboma la Nsanje within a space of 30 days 20 defilement cases. Ma cases 20 boma tula Chikwawa lokha kuchikwawa kokha masiku okwana 30 azibambo agwiririra ana ranging from 0 tinene kuti ranging from 1 year to 10 years space ana 1 year to 10 years over 20 cases in a single district of Chikwawa. This is not right. What we need to do as a society is in as much as we are calling upon parents to take absolute care and responsibility in looking after their children, tetonetsetse kuti nditu anthu tikhale ndi umunthu chimene chikuchitika chani azibambo kufeti tikhale ndi umunthu tawalankhulani zinthu zina zake azibambo mwana miyezi 5 kazo kuti sindagwizana na chifukwa chati pangakhedero ipa ndi chinthu cholakwika kwambiri zimapweteka ndi zinthu zolakwika so ife zilemekeza mwana wathu mwana wa wina aliyense ine koma ndikumaona ngati kuti this thing is beyond the ndinene kuti chani zikudutsa pa zilakolako za thupi ineso maganizo anga siza nomo maganizo azimaya atwankhana nkaenda musojo anthuwa mongo afula kwa ngwenjula akamacha kuendana na maganizo anga ineso maganizo anga kwirira kungwanjula tiye tikambe mono mbali imodzi ya issue sizikanakhala bwino kuti tisiye pali anthu ena amene akuyikira kumbuyo kuti iyayi mwina anthu asamamenyedwe tizingowagwira kupita nawo ku police. Now issue imodzi imene imapangisa kuti anthu mwina make should engage themselves or should unleash the wrath on people suspected to be doing these things. Imakalaso sometimes the trust and confidence in the law enforcement agencies. Kuna kuti kodi ku polisi kuti kampirisa munthu tipereke chitsanzo ya zinthu sitichula zina koma pakati pa panali ndithu a certain prominent person amene anagwirira ndithu akuti kani mwana wampeza kani mwana wandani wake zikumveka kuti mwana ameneyo anampasiraso matenda HIV adampasa ndithu kachirombo kameneka mwana ameneyonso tidamva kuti aliso ni mimba. Now you look at this particular very negative things that are happening. Munthu uyuyu amazidziwa minaso status yake kuti ine ndine odwala, therefore kugwirira kantsika anati kankandani kake nyumba kamkhana imomo kukapasa kamwana kaja matenda ndikukapatsaso ndithu mimba kamwana kaja apolisi antenga kena kwampasa ampisa pachani pa bail. You understand what I'm saying? Ma issues amene amapangisa kuti anthu akwiye amakhala ma issues ngati amene. In as much as we are trying to discuss the rights of this perceived or munthu yemwe walakwira malamulo munthu uyu tene kuti lese kuti wagwirira wapereka matenda wapereka mimba. Now tenti yanganeso uyuyu mwanayo ampatsa matenda tsogolo amphera ampasa mimba sukulu sangapite atakhala sokulekera moyo wake wonse pamene uyuyu tantrusa pambero akungoyenda kudya masosi you look at the balance now iwo amene akunena kuti chonde anthu amene tiyangane probability yonena kuti akuti yayi mukati mpake mob justice olo muzatsina muzamenya mambama mukhoza kuzamenya munthu olakwika olo mukhoza kuvulaza munthu olakwika tiye tinene chonchi probability yache ndiyotani kuti apezeke kuti munthu uyuyu iya tinene kuti ndi probability yanji imene angapezeke kuti munthu uyu wamenyedwa kuti ndosalakwa tinene kuti mob justice ikachitika kawiri amakhala munthu uyu anadanidi analakwa adi. You understand what I'm trying to say? It is a very tiny fraction to find that this person was wrongly accused or was wrongly punished. Probability yake ndiyo chepa kwambiri koma chotsiza imene ofuna unena chona kuti ngati anthu awawa akufuna kuti asatsinidwe asamenyedwe asapalamule mlandu asagwirire mwana asagwirire nzimayi angereza amene kuti there is no cause without effect. The cause is wagwiririra, the effect is akutsinatsina. Iwe ngati ufuna kuti usapange suffer effect usagwiririre anthu sakutsina sakumenya mbama ngati sudani sugwiririra. Just behave and conduct yourself becomingly in society. Tikumaneso ikatha breaki. Anga kale tipite ku break simusuntha mumakhala pamenepo kuti yayi tifuna timbalize programu iyi ngati mukutsegula kumene imeneyi ndi Gwede-Gwede pakati yanu ya Mibawa.
kudali mau omwe tidauzidwa, kudali masomphenya achitukuko chomwe chidakhazikitsidwa kumeneku kunzimba kwambira boma lija lakale la DPP. Kwa masomphenya amenewa adali amalemu Profesa Bingwa Mutharika, adachoka mwa malemu Bingwa Mutharika adafika mwa Dr. Joyce Banda, kenakonso ulamuliro kusintha ndikubwera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikukamba za Mombera University yomwe ikukhala mapepala kumangokambidwa, kumangowauza anthu kuti Mombera University mpaka na lero. Zikumveka kuti chiyambireni maganizo amenewa a Mombera University kumeneku kwapita ndalama zokwana 2.4 billion Malawi kwacha. Zakhala bwanji? Very sad. Palibe china chilichonse. Palibe china chilichonse olo zomvesa chisoni. Komati kwapita 2.4 billion. Tiyambe chonchi Nkhani. Zomwe mwanenazi zimene zakhazi kuchitika mwapereka background ya bwino. The late Professor Bingwa Mutharika ndiyemwe anayambisa Nkhani imeneyi. When you look at what has happened against the nobility of intention which the late Professor Bingwa Mutharika had that particular time, you can even cry. Kunena kuti cholinga chimene Mutharika the late adali nacho ponena kuti kukhale Mombera, kukhale Marine University, kukhale ina university cha kunsanje uku iziyangana za cotton, azipanga za chani kumeneko must nkati adalipo ndi tuma universities okwana 5. Okay, ndinene chonchi. If there's one gentleman that I admire a lot and I read a lot of his writings, the Professor Bingwa Mutharika. Nkhani organizer, he was a development economist. Amapatsa chidwi wamawerenga mina malembera akamalankhula. And I can guarantee you kunena kuti manifesto ya DPP ya 2014 Bingwa nkangoyilankhula pakama. Ine I can challenge. Why I know when he was saying all this. Anani mtu wena kuti he was a complete departure from those he left in DPP. That is why I was saying how DPP performed when Bingwa was there is totally different from how it has performed iye uchatatani atamwalira. Ndichifukwa chake usaona kuti he had left a very solid foundation. Koma little by little the foundation was melting. Yakayupanga melt mpaka nakuona kuti ma standards alowapasi. Chimene ndifuna unena chona kuti maganizo a Bingu onena kuti kukhale Mombera University, another university in Mangoji amadiza kaya Marine and wazikaphunzira za the Somba he called it marine biology. Yes, that is called, they call it the blue economy. Uranda uzakuti the blue economy, all the water bodies mene mujatikozopesa mondalama. Ma activities amama chitika panyanja mitsinje kuti tikozopesa mondalama. That's what Bingu wanted people to be trained in when he brought in the idea of all these things. Mombera University Nkhani mema iberetsa hapa akuti kunabita ndalama kukoneka report ina ikuonetsa kuti ku Ministry of Education ndalama zimene anachita budget in that particular year zikuoneka kuti nusu wa ndalama zinazokwana 2.4 billion Malawi kwacha akuti adamangira Mombera University. When you go to Mombera University today, you simply find a foundation stone which was laid. Kumene ujankumuzi kwathu mbale wanga wina anandilembera message nkunduza kuti akulu vantu awa kuno wali kuzakatozi ya wakalibwe. You know what it means? Ndikumuzi watu bene kuti akuti pa university ija mene amaichula ija mubwere muzaiona kunoko adazango imikapo mwala vali kuzakatozi ya wakalibwe adazango ikapo chani mwala. Libwe is a stone. Akuti tu mukuti university ya Mombera amangolankhula mawiresi ma newspaper koma mukabwera muzapeza kuti kuli chani mwala oka. Now this is exactly what we're trying to say. Report imene Nkhani mayambisa kuti 2.4 billion Malawi kwacha idapita ku Mombera University. Shame to the people who ate this particular money. This money was not used to construct anything at Mombera University. Mombera doesn't exist. A vice president itawina amajogera kunzuzu adazera hapo adaima adakaonapo kuona kuti kodi Mombera ichande ilipatipo ndizindi zomvesa chisoni. Koma by bringing this issue to light tikunena kuti
law enforcement agencies, the anti-corruption bureau, abwerepo aone kuti kodi 2.4 billion imene idaenda bwanji chifukwa ukayang'ana mu budgeted documents mene zikuoneka kuti adafusa kuti chaka chimenecho budget tofuna 2.4 billion ipite construction of Mombera. Imagine adapasidwa 2.4 billion adagwirisa ntchito total 2.4 billion with no any deficiency, with no any remainder from that particular amount. You say in total adagwirisa ja palibe pokalikosi. You understand what I'm trying to say? Zosezo adazija koma mukapita kumuzi kwathu uko kumombera ako. Now chimene fano nachona kuti takamba izizi issue inaliyo kuti bingu adazindikira lena kuti kwathu kuno ku Malawi ukumbukira nkhani yokuza quota system. Quota was an evil which should have not been there. Koma chifukwa chakuti kudali inadequate bed space. Ma universities anali udani ochepa. Bingu realized kuti kodi ansala kumavuto amene wekozokhala chani tiye tipange create enough universities so that we can take more and enroll more students who are looking for tertiary education. Ndi adena kuti tiye tipange zinthu ziti ma infrastructure amene wa tike maphunzitsi different disciplines ma programs osiyana kuti ana aziphunzira. A very noble intention which the late Professor Bingu Ntarika had. Koma tikayang'ana zimene zachitika over the years zinizomvesa kwambiri chani chisoni. Look at MUST, the impact that MUST is having. Ana amena kuphunzira ku MUST. What if we had the Mombera running? What if we had the Marine University running? Yakusanje ndikanakana ilipo mwestiri dziko lotani pakali pano anthu amene mabama kobiri meant for the public and hopanda chisoni tikukhoza unena kuti anthu oti kuganiza kwanu kumakhala koperewera. Sure. Kodiza malonjezo awa abo matili nalo padoli atose ndipati pajanu musaiwale akauza ndi masimple servant tose akhala medical scheme. Yes. Azigongo atose azilandira pakuthapa mwezi. Yes. Msonkho pamazi pamagesi ajosa. Yes. Mainisi akhala ochipa. Yes. Bando iyi umapanga bando ya mwezi daily. Jude free week. Mega farms. Yes. Zilipati nchito 1 million zilipati atosewa. Yes. Akomendo akamena basi kodi pakoma ufumu ulemelero wakoma aiwala malonjezo. Very true. Driving license. Yes. Ankasa bazabanga expire. Komaso ma passport azatsika. Yes. Mpaka na lero lokwamaliza 2020 kulizi. Chomwe tinangomva cha 100,000. Yes. Ndimina fetereza. Yes. Tidene Jonchi. Ndifuna nene perspective imodzi imene muimvetsetse anthu so imvetsetse. Chimene ndifuna kunena chona kuti kumalayi kunoko eti ndikhulupirira kuti this is insightful. There is a certain very silent think tank in Malawi. Pompano anthu amba kuiona tukukamba nayo nkhani pa Mibawa. Makosana amene ndimacheza nawo last week ndifake nkhani 40 zukute sindikuithawa tikamba malonjezano atonse government tizapanga chakuti exactly issue yambirira ndinene chonchi ngati ukumbukira dzana nakuuza unena kuti tukamba nkhani za even za 1 million jobs lonjezo limene licha lili manifesto ya atonse kudzera ku UTM 1 million jobs tinene chonchi ndakamapo modutsa ifo nthawi idathadzana naena kuti kumalayi kuno vuto si anthu amene asali pa ntchito. Yes, we understand unemployment is high. Koma kumalayi kunoko vuto si anthu amene asali pa ntchito. We have got over 3 million plus people who are working. They are employed, but they are getting peanuts. Amalandira zonyenyeka. They are getting a majority or a huge chunk of these people. Mabuko economics amena kuti a back of the working class are receiving less than 50,000 Malay kwacha. Now you see kuti that a majority or a bigger percentage of the people who are working, who are in the labor force, are getting less than 50,000 Malay kwacha. There is nothing that the economy can do because they are classified as low income earners. You find kuti you have got what we call the urban poor. And who can't tell you have got the urban poor. Go manjeo. Mubangwemu antu amaenda pasi 100 kwa chalibe yote akwele kuchoka babangwe kufika mulimbi amaenda pasi mundilande mwasa falao uko kuuje ni kumpembu upita kutipati kuzioni upita kuti kumakata uko kuna ncholi kwa manase kuti these are urban dwellers
but they are urban poor because they are working but they are not employed gainfully. That's what economics say. Antu wali banchito inde koma sali banchito yowapindulira. Ndi chifukwa chake sustainable development goal ina ya United Nations ikunena kuti we want by 2030 Africans and Malawi in particular, you should get to 200,000 Malawi kwacha as a living wage. There's a difference between minimum wage and living wage. Tizaka mbasiku lina kuna tuwazinvestese. Koma IUN yaonena kuti maiko kwa Africa, Malawi so ili momwemo, kuti mpile patsogolo, strive for a middle income status. Tima panga define middle income status, ngati muta yambe, kukhala ndi anthu at least, muntu yadzipeza 200,000 Malawi kwacha pa mwezi ukata. Ndikuti dziko lupita patsogolo. Ni mayamba Nkhani imene kungaonekera anthu kuti inde vuto la unemployment kapena kuti kusowa kwa ntchito lilipo. Koma tiyambe ndi awa amene ali kali chani pa ntchitowa takwezerani kuti tapezereni kuti timalipiro tikhalita chani timalipiro tikhalita bwino ayambe kupeza kuti munthu akagula zofunika adzikhala nkena kosala so that they can start their own enterprises. Munthu akagula zosala azikhala ndi kena ka savings ayamba ka business kake moyo uzipita pasogolo. Inde ndizoona program nthawi imachepa anthu amadziwa inenso pena imazafika bodi kundichepera. Koma what I'm saying is malonjezano atonse alliance ndimafuna nene issue yona kuti makosana amene wamene machezano anandiuza kuti have you ever sat down kuwafusa atonse government kunena kuti manifesto yanuyi kuti manifesto muichite actualize or muichite implement, there has to be a budget against it. Because when we talk about 1 million jobs, how are we going to create those jobs? There will be need for money. Mina investment in Lodikani, couldn't create 1 million jobs. The mega farms we are talking about, and then we have to quantify how much we need in terms of money. Could it carry mega farms? Bullet train. Exactly. Bullet train could it carry. You understand what I'm saying? Bullet train could it carry. We will need money. Kodi atonse wadakala basi kuchita budget manifesto yao ndimo peleka chitsanzo chokwirika. Anadya kuti amanduza makosana amene wena macheza nawo masiku abiri apitawo. Kunena kuti tikakamba za mega farm tingotenga modelo ya Irovo. Tiitenge Irovo kwathu kuno ngati Irovo ni mega farm. Irovo on estimation, Irovo is a 60 billion Malawi kwacha project. Irovo is worth 60 billion Malawi kwacha. Therefore, for us to have, let's say, 10 mega farms spread across all the districts, districts 10, what it means is we need 600 billion Malawi kwacha. What these guys were saying is, until we get to an extent where, when we give manifesto promises, then we should also know where we are going to get that money, the funding. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? These guys are because every item in the manifesto represents money. Now, if every item in the budget represents money, where are we going to get that particular money? These guys are telling me kuti kulinjira zambiri zona utikoza kupanga amanduza kuti they are dealing with what they call gap funding. Gap funding abanga identifies into. They are very technical things. Adagamba Nkhani ya non-cash subsidies. Ma solutions abanga talizile kuti all the manifesto items aja tiachita actualize. Chifukwa all of them represent money. Where are we going to get that particular money? Kulinda kamba zama non-cash subsidies. Kuli concept ina machula kuti de-risking. Kuli concept ina machula kuti co-funding. Osewa ndi mayango ku issue ya funding in terms of the investments that we need to implement the manifesto items that we give to the people of Malawi. Nthawi yatha mwina kungokuziwitsani ya MP akwanuko ndi ma MP onse adziko lino ya menewa ndithu malipirawo ali pa 2.2 million pa mwezi MP mmodzi. Komanso bungwe la ICB linatsali munthu mmodzi kuti limange pa mlandu wa anchacha tintsabwera ndimachame kuti nthawi yatha subeya kuti uza nthawi yatha nakakonda mudakekapo mulomo koma tongo wakuza kuti lachiwiri sure ndimetachitira koma MP akwanuko pa mwezi ndithu ali pa 2.2 million Malawi kwacha malipirawo pa mwezi ndidati nchawezi bada amene tazukuta nkhani zosiyana pakamera Duncan Chaponda maso Sbeya Chitera pa makina ine Steve Kodabanda mkhali tsiku lopambana Gwede-Gwede.